figurasi asal u. Aziz orta mana bir hafta gidip pul olgansan. Bo'ldi davay dvijeniyada bo'llaring, bir kun suroq senga pulni joyiga qo'yib qo'y, tushundingmi? Bo'ldi davay erkak bo'l. Davay. Алдынам чучқа дей семизи дей ну қанағы бунағы бозып кетти операция қылдырдым фигурама липосакция нима сакция липосакция қатты алдырдың ана дружбада бьюти клиникада ёғы чуты рожаян бошқача дей бору қовағыма блатеропластика қылдырдым бурнама ринопластика қылдырдым ёғы саны жүнна бошқаттан чочып запчас қылып йығышты де фаши мағыры бұл операция саңге кележейді зарар кешіламейді ма Вообще зарары юк. Липосакция оркали тана деги ортықча яғыланы оптышап, чырайлы фигуриясы берешеді. Ой. Масалы, ман бьюти клиника борганымна умума мавсуламайамма. Чунки докторларын хамас профессионал. Бады сосы қолам екішер екен, хоқылыси сізан бори? Ой, кузинге кәл боп көрумамам? Йо, сақал ектіріп келес. Өз, мойлуны өзі қары тұрушыны қары тұру файзу мойлуны. Абу масам, кулсенті рақамын язу олен, 24 саат жауап берешеді. Екі қалысыз, бірге барып келамыз. Шын ағыл ел, өй! Қайсы номер дүріксен, әйт бірге барып келамыз. Язи. Енді точно бьюти клиникаге барасалы. Қырчанғы!